Hæ, Ásta Sól í Húsaskjól fasteignasölu og velkomin í Tómasarhaga 38. Hérna erum við með mjög spennandi eign. Þetta er kjallaraíbúð með sériumgangi og hún er ótrúlega rúmg og tæpir 80 fermetrar. Það er eldhús hérna, það er alveg maður pressað upp á það en það er mjög nýtilegt. Við erum með mjög stóra stofu, stórt svefnherbergi og svo annað lítið barnaherbergi. Baðherbergi var endurnýjað í fyrra 2019 á sama tíma og dreni, skorpi og frárennslislagnirnar. Þannig það er búið að taka þessa stóru þætti sem er meira oft tímasprengið en í Vesturbænum. Húsið er svakalega vel staðsett hérna við Tómasarhaga. Tómasarhaginn er eina af þessum sjarmandi litlu götum í Vesturbænum og það er stutt í allt. Það er stutt í grunnskóla, leikskóla, ægisíðan er hérna við hliðina og þaðan getur fæðið bæðið á Gróttu og í Nautasvíkina. Þannig að þetta er eignin sem þú ert að leita, heyrðu þá í mér í síma 863 0402 eða e-mail ásdís@husaskjól.is. Hlakka til að heyri þér.